Иацуха Аԥсны аҳауа рҽаԥсаххьан. Уи аԥхьа амш шыбааԥсхоз атәы уаԥхьар алшон асоциалтә ҳақәа рҟны. Иахьа аҳауа ԥхара 10 градуск иреиҳам. Аԥсны аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауаз ала, аԥҵара 27 рзы ҳтәылахь ахы хан Арктика аҟынтәи иаауаз ахьшәашәара ӷәӷәа. Уи аҭыԥантәи аҳауа ԥхара анырра ахьанаҭаз иахҟьаны амшын ацәқәырԥақәа шьҭыҵит. Амшын ӷәӷәала аисра иахҟьаны еиҳарак аахаз аус Пицундеи Гагреи роуп. Кусок бетона. Стёкол нет, баннером забило. Да мы даже вычистить не успеем. Да нет, конечно. Гагра иахьаҵанакуаз амшын быжьбалк рҿынӡа ицәқәырԥон, макьана заацәоуп анхацәа ирынаҭаз аԥхасҭа атәы аҳәара. Аха уажәнатә акадрқәа рыла иубарҭоуп аҩнқәа реиҳарак актәи аихагылақәа аӡы шрыҩналаз, Гагра амшын аԥшаҳәаҿы игылаз атуристтә обиектқәа шыԥхасҭанатәыз. Амҩадуқәа аӡы рнылеит, атранспорт аныҟәара аруадаҩит, аиқәырхаҩцәа шьыжьнаҵы аӡы зҵалаз ирыцхраауан. Амш бааԥс иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы Гагра араион ахадараҿы иаарласны иаԥҵан ҳоперативтә штаб. Уи аилатәара иалахәын Гагра ақалақь араион ақыҭақәа рнапхгаҩцәа, акоммуналтә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Араион ахада Иури Ҳагәышь хаҭала ақалақь далсны ибеит аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Иара идҵала акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа хҩаха рымамкәа амҩадуқәа дрыцқьон, агәамца мықәыргон. Амшын еиқәафымца мчадырраҭарала Гагра араион ахәҭак лашарада иаанханы иҟан, афидерқәа быжьба аӡы ахьрыҵалаз иахҟьаны. Амш шыбааԥсызгьы аҭыԥан аусурақәа еиҿкаан, иаарласны ауаа лашарала реиқәыршәаразы. Иаха Гагра араион аҿы иҟалаз амш цәгьа иахҟьаны араион аԥхасҭа аиуеит. Иаха ахәылбыҽха инаркны шьыжьынӡа аус руан аҷаԥшьаратә гәыԥқәа, аԥша иканажьыз аҵлақәа амҩаҿы амашьынақәа рныҟәара ԥырхага рынамҭаразы. Иахьа ашьыжь Гагра араион ахада аоператив штаб аилатәара мҩаԥигеит. Амш цәгьа иахҟьаны амшын ацәқәырԥақәа раҳаракыра аԥхасҭа рнаҭеит аԥшаҳәаҿы иҟаз аҩнқәа, асасааирҭақәа, аусбарҭақәа имаҷымкәа аԥхасҭа роуеит. Амш цәгьа иахҟьаны анасос станциа аӡы иҩналеит, ақалақь мышқәак ӡыда иаанхоит. Џьара-џьара алашара ыҟаӡам. Макьана амшын ҭынчӡам, аусбарҭақәа зегьы аус руеит, ақалақь арыцқьара иалагеит, афымца ашьақәыргылара иалагеит, ақалақь аусбарҭақәа, араион аусбарҭақәа зегьы ршьапы иқәгылоуп. Аԥсны адәыӷба анхамҩа аусзуҩцәа гәаҭарақәа мҩаԥыргеит ирыҵанакуа анхамҩаҿы, еиҳараӡакгьы Гагра араион аҿы. Адәыӷба аанҿасырҭа ԥсырӡхаз ааигәара аҵла каҳаит. Аихамҩа аусзуҩцәа уи иаразнак ианыргеит, аусбарҭа анапхгара изларҳәо ала, уаҳа ԥырхага ҳәа акгьы рымам. Пицунда амшын ацәқәырԥа аԥхасҭа рнаҭеит акымкәа аԥхынтәи акаҳуажәырҭақәа, иара убас афымца цәаҳәақәа. Икаҳаит аҵлақәа, џьара-џьара афымца цәаҳәақәа аԥхасҭа роуеит. Аҵлақәа амҩадуқәа ирынгоуп ҳәа адырра ҟарҵоит акоммуналтә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Гагра араион иаҿурԥшуазар, Аҟәа акырӡа аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Аиқәырхаҩцәеи акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа шьыжьнаҵы аус руан алашарбага иахьаҵанакуа. Ари аҭыԥ аҿы анхарҭа ҩнқәа ҩба аӡы рыҩналеит. Синоп амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа атуристтә обиект руак маҷк аԥхасҭа иуит, араҟа ацәқәырԥақәа иаҳа иӷәӷәан. Очамчыра ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы акоммуналтә усбарҭақәа аҟәареи иара убас амҩа азааигәареи ацәқәырԥа иҿықәнажьлаз ахаҳә мҿыхә ақәгара иалагахьан шьыжьнаҵы. Араион ахада ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа адырра злаҟаиҵаз ала, ақыҭақәак рҿы аԥша аҵлақәа канажьит, уи иахҟьаны афымца цәаҳәақәа аԥхасҭа роуит. Зехьынџьара ианаамҭаз аусурақәа еиҿкаан аҵлақәа рықәгаразы, ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәаразы. Аԥсны анҭыҵ ҳахәаԥшуазар, Шәача аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩуп. Араҟа иҵанаӡәӡәааит аихамҩа, аӡы рыҵалеит аҩнқәа, иҟоуп иарбгазгьы. Иара убас аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп Краснодартәи атәылаҿацәи Ҟрыми. Арҭ аҭыԥқәа рҿы 10 метрак рҿынӡа амшын ацәқәырԥақәа ахьышьҭыҵыз ыҟоуп. Аԥсны аҩныҵҟа амш цәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа иаҳа инарҭбааны ишәеилаҳаркаауеит анаҩстәи ҳҭыжьымҭаҿы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.